السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنشوفوا درس جديد واللي هو les travaux de paie اولا اللي كيتسمى traitement salaire. هذا ال module كيتعلق بكل ما عنده علاقة بالخلاص اولا الاجرة ديال اي شخص خدام في شي entreprise. وكيف ما معروف فاي entreprise كيستوجب عليها قانونيا تحترم القوانين ديال الافراد اللي خدامين فيها، وفي نفس الوقت les charges de personnel كيمثل واحد الجانب كبير في l'entreprise اللي كيلزم نديرو ليه la gestion ونعرفو شحال كيمثل par rapport les charges ديال l'entreprise. فاولا نشوفو شنو هو ال salaire. Salaire est une somme d'argent versée à un salarié en contrepartie du travail qu'il effectue pour un employeur. فأي شخص خدام كيزاول واحد المهنة معينة داخل l'entreprise إلا والمشغل ديالو كيعطيه واحد la somme d'argent اللي كتسمى ال salaire، واللي هي la contrepartie ديال المجهود اللي عطى العامل للمشغل. إذا أول حاجة نتعرفوا عليها هي كيفاش نحسبوا ال salaire brut. أولا كيكون عندنا ال salaire de base اللي ممكن يكون forfaitaire et fixé par un contrat، بمعنى متفقين عليه في واحد ال contrat وبقوانين متفقين عليها بجوج. ثانيا application d'un taux horaire، يعني داك الشخص كيتخلص على حسب العدد ديال الساعات اللي خدمهم، او لا كيكون par pièce produite. مثلا مجموعة ديال العيالات خدامين في واحد التعاونية او لا شركة، فكيتخلصوا على حسب شحال من زربيه قادو مثلا، او لا واحد المهندس كيتخلص على عدد التصاميم اللي قدم l'entreprise. والعلاقة باش كنحسبوا ال salaire هي ال salaire de base كيساوي nombre d'heures normales مضروبة في واحد taux horaire normal. ثانيا نتعرفوا على les heures supplémentaires، يعني هما عدد الساعات اللي زدتي من فوق الوقت القانوني. فقانونيا عندنا 44 ساعة par semaine هي عدد الساعات المسموح بها، لكن واحد الشخص خدم مثلا في واحد la semaine 48 ساعة، فدوك 4 السوايع اللي زاد هما اللي كيتسماو les heures supplémentaires. مثلا في l'entreprise دائما كيخدموا حتى 5 د العشية، لكن في واحد الشهر بقاو خدامين حتى 7، يعني زادوا 2 السوايع. فدوك 2 السوايع اللي زادوا هما les heures supplémentaires، كيتحسبوا بواحد العلاقة، وهاد العلاقة هي les heures supplémentaires كيساويو nombre d'heures supplémentaires مضروبة في le taux horaire supplémentaire. باش نعرفوا كيفاش نحسبوا les heures supplémentaires كنستعملوا هاد الطابلو. اولا عندنا horaire يعني السوايع اللي كيتزادوا. ثانيا عندنا les jours ouvrables اللي هما ما بين الاثنين والسبت، والحد كيتعتبر jour férié لكن ماشي دائما، بمعنى ماشي قاعدة، لانه كيكونوا بعض المهن اللي الحد عندهم jour ouvrable، مثلا بحال الناس اللي كيخدموا في الحلاقة، فبالنسبه لهم اثنين فاش كيريحوا هو les jours fériés، والحد jour ouvrable. Jour férié هو الايام فاش ما كتكونش الخدمة، بحال الحد والاعياد الوطنية اللي هما 1 جانفي عندنا هو راس العام، 11 جانفي تقديم وثيقة الاستقلال، و 1 ماي عيد الشغل، 1 30 juillet عيد العرش، 14 اوت ذكرى استقلال واد الذهبي الساقيه الحمراء، عندنا 20 اوت ثورة الملك والشعب، 21 اوت عيد الشباب، 6 نوفمبر المسيرة الخضراء، 18 نوفمبر عيد الاستقلال. هاد التواريخ عطيتهم لانهم ضروريين يكونوا محفوظين، لانه كنحتاجوهم الوقيته فاش كندوزو الامتحان ديالنا. وعندنا الاعياد الدينية اللي هو 1 شوال عيد الفطر، 10 ذو الحجة عيد الاضحى، و12 ربيع الاول عيد المولد النبوي، 1 محرم السنة الهجرية. Donc ما بين 6 الصباح حتى 9 ديال الليل كتزادنا 25% بالنسبة les jours ouvrables، و 50% بالنسبة les jours fériés. اما الا كانت عندنا واحد الساعة supplémentaire ما بين 9 ديال الليل حتى 6 الصباح، ففي les jours ouvrables كتزادنا 50%، وفي les jours fériés 100%، يعني كتدوبل. من بعد ما شفنا ال salaire de base كيفاش كيتحسب و les heures supplémentaires كيفاش كيتحسبوا، ودابا غادي نشوفوا les primes، واللي هما واحد الزيادة اللي كيعطيها المشغل لل salarié ديالو كمساعده وباش يحفزو اكثر. والانواع اللي كاينين في les primes هما: اولا كاينه prime d'ancienneté، واللي كنقولوا عليها الاقدميه. ثانيا عندنا prime de rendement، اللي هي المردوديه. مثلا عندنا اربعة ديال الناس خدامين في نفس الخدمه، وواحد فيهم كيعطي مجهود اكثر، فكيتعطاه prime de rendement، يعني على حسب ديك الجودة اللي قدمها في الخدمة ديالو. ثالثا عندنا les primes de présence، يعني واحد الشخص دائما حاضر وما كيغيبش. واخيرا عندنا prime de risque، يعني بعض المهن اللي فيهم نسبه ديال الخطر، بحال الناس اللي كيخدموا في المناجم او لا في البحر او لا الناس اللي كيخدموا بالليل، فهاد المهن ديالهم فيها واحد النوع ديال الخطر على حياتهم. وعندنا d'autres primes، لكن هادو اللي معروفين بزاف واللي كنخدموا بهم. نشوفوا كيفاش كنحسبوا prime d'ancienneté اللي قلنا انها obligatoire. عندنا prime d'ancienneté كيساوي ال salaire de base plus les heures supplémentaires مضروبة في le taux. نشوفوا هاد le taux كيفاش كنحسبوه. عندنا الطابلو اللي فيه ancienneté و le taux. عندنا اكثر من عامين، يعني واحد الشخص اللي ملي كيكون خدام في واحد l'entreprise ودوز فيها اكثر من عامين، فكتزادو 5% على ال salaire ديالو. الا هاد الشخص هذا دوز اكثر من 5 سنين، كتزادو 10% على ال salaire ديالو. الا دوز اكثر من 12 عام، كتزادو 15%. دوز اكثر من 20 عام، كتزادو 20%. اكثر من 25 عام، 25%. وبهكا غادي نعرفو كيفاش كنحسبو ال prime d'ancienneté. وهذا الطابلو هذا حتى هو لازم يكون محفوظ، لانه كنحتاجو هاد les taux هادو، وفي الغالب ما كيتعطاوش في l'examen. من بعد les primes غادي نشوفو les indemnités. Les indemnités est une compensation destinée à réparer un dommage. المثال على هاد les indemnités: indemnité de déplacement, de transport, de panier, de licenciement. وعندنا les avantages، وهاد les avantages كيتقسموا على جوج: عندنا les avantages en nature او لا les avantages en argent. Les avantages en nature هي l'entreprise ملي كتعطيك واحد logement، يعني واحد الدار او الشوفور والتليفون و l'électricité، فهادو كيتعتبروا des avantages en nature. وفي الحالة الثانية هي فاش كتعطيك الفلوس، يعني كتخلصك، كتمشي كتقلب على الكرا وكتخلص لك التليفون ديالك والماء والضوء. وهذه هي الامنية ديال كل واحد خدام في l'entreprise. وباش نشوفوا كيفاش كيتحسب ال salaire brut global، عندنا بهاد القاعدة هذه: هي ال salaire de base زائد les heures supplémentaires plus les primes plus les indemnités plus les avantages. من بعد ما تعرفنا على هاد القاعدة هذه وشفناها en détail وعرفنا كل جزء منها، ودابا غادي ندوزو وغادي نشوفو كيفاش نحددو ال salaire net. Détermination du salaire net. Salaire net est égal salaire brut global moins les retenues sur salaire. Les retenues sur salaire هما retenues فيهم مجموعة ديال الأنواع. النوع الأول: retenue à caractère fiscal, retenue à caractère social, retenue à caractère personnel. أولا نشوفو retenue à caractère fiscal. L'IR salarial est l'impôt sur le revenu dont sont redevables les salariés au titre de leur rémunération. Il est prélevé à la source mensuellement par l'employeur et versé au précepteur des impôts. L'impôt sur le revenu او اللي كنسميوه الضريبة على الدخل هو واحد الاقتطاع اللي كياخدو المشغل من ال salaire ديال الموظف ديالو قبل ما يعطيه داك ال salaire، وهو اللي كيتكلف باش يدوزو l'État. Le calcul de l'IR salarial nécessite le passage par les étapes suivantes. Première étape, كنديرو la détermination du salaire brut global، واللي شفنا القاعدة ديالو هي salaire de base plus les heures supplémentaires plus les primes plus les indemnités plus les avantages. Deuxième étape هي la détermination des salaires bruts imposables، اللي القاعدة هي salaire brut imposable كتساوي salaire brut global moins les éléments exonérés. وهاد les éléments exonérés هما les frais de déplacement, de transport, de présentation، ولكن خصهم يكونوا justifiés. ضروري يقولوا لينا في l'exercice ديالنا بانهم justifiés باش يكونوا des éléments exonérés. Troisième étape هي la détermination du salaire net imposable. القاعدة باش كنحددو salaire net imposable هي salaire brut imposable moins les éléments déductibles. و باش نعرفو كيفاش نعرفو les éléments déductibles وكيفاش كنحسبوهم، فكنستعملو هاد الطابلو فاش كنلخصوهم. اول élément هما les frais professionnels، واللي كنحسبوهم بالقاعدة ديال salaire brut imposable moins les avantages en nature. ضروري نحددو les avantages en nature ماشي les avantages en argent. قاعدة كنضربوها في 20% وال plafond هي 2500 درهم. طبقنا هاد القاعدة هادي وخرجت لينا 3000 درهم ولا 4000 درهم، فكناخدو ال plafond اللي هو 2500 درهم. L'élément الثاني هو ال cotisation à la CNSS، كنديرو بالقاعدة salaire brut imposable مضروبة في 4.29، ولكن هاد le taux راه قديم. Le taux الجديد اللي كاين دابا هو 4.48. Donc كل واحد فيكم على حسب المدن وعلى حسب المختلف ديال الناس اللي كيقراو سواء في l'ISTA ولا في la fac، فكاينين اساتذة، كاين اللي كيخدم ب les taux القدام وكاين اللي كيخدم ب les taux جداد. فهاد ال module هذا غادي تشوفوا نتوما شنو هو le taux باش كتخدموا. ال plafond هو 2257.40 درهم بالنسبة ل le taux القديم، وبالنسبة ل le taux الجديد هي 268.80. L'élément الثالث هو ال cotisation à l'AMO، باش كنحسبوها كنديرو ال salaire brut imposable مضروبة في 2% حتى هي ب le taux القديم. Le taux الجديد هو ال salaire brut imposable مضروبة في 2.26. وهاد les taux هادو راه كيبقاو كيختلفوا كما غادي نشوفوا حتى في la fiscalité، فديما هاد القوانين وهاد les taux كيبقاو يتغيروا. وبالنسبة لل cotisation à l'AMO فما عندهاش plafond، sans plafond. ال cotisation au CMR assurance ولا la mutuelle. L'élément الاخر هو ال remboursement des emprunts. Le remboursement des emprunts, capital et intérêts obtenus pour la construction à l'habitation ou l'acquisition d'un logement économique. Au logement économique كنعنيو به اللي عنده la surface ديالو قل من 100 mètres carrés و la valeur ديالو قل من 250 ألف درهم hors taxe. Dans le cas d'un logement non économique mais destiné à l'habitation principale du salarié, seuls les intérêts sont déductibles. ولكن يكون ال plafond ديالو هو 10% ديال ال salaire brut imposable. Quatrième étape, calcul de l'IR brut. L'IR brut كنحسبوه بالقاعدة ديال salaire net imposable fois le taux moins la somme à déduire. فهاد عندنا ال barème mensuel de l'IR، وهاد الطابلو هذا غادي تلقاوه في ال plan comptable. عندنا les tranches de revenus ما بين 2000 2500 درهم، عندنا le taux صفر و la somme à déduire صفر. ما بين 2501 حتى 4166.67 عندنا le taux 10%، ال somme à déduire 250 درهم. فهادو هما les taux اللي عندنا في الطابلو. عندنا اكثر من 15000 le taux 38% و la somme à déduire 2033.33. هاد الطابلو هذا فراه كما قلت لكم راه غادي تقلبوا في ال plan comptable راه عندكم. Cinquième étape, le calcul de l'IR net. L'IR net est égal. L'IR brut moins les déductions sur impôt. Déduction sur impôt, les charges de famille fixées à 30 dirhams par personne. ولكن بال plafond ديال 180 درهم ويكونوا 6 الناس، يعني واحد العائلة اللي فيها 7 الناس أو 8 الناس فكيتحسبوا 6 الناس كل واحد فيهم 30 درهم. من بعد ما شفنا ال retenue à caractère fiscal، دابا غادي نشوفوا ال retenue à caractère social. اولا عندنا في retenue à caractère social عندنا ال cotisation à la CNSS ou la cotisation à l'AMO, la cotisation aux autres organismes sociaux. هاد الطابلو هذا غير نعاودوه حيت شفناه من قبل. عندنا ال cotisation à la CNSS اللي هو ال salaire brut imposable مضروبه في 4.29 كما قلت لكم ب le taux القديم، وال plafond ديالو 257.40. Cotisation à l'AMO كيتحسب بالطريقه ديال ال salaire de base imposable مضروبه في 2% و son plafond، و la cotisation au CMR assurance la mutuelle. من بعد عندنا les retenues à caractère personnel. Les avances est une somme versée par l'employeur au salarié d'un travail qu'il n'a pas encore réalisé. يعني واحد التسبيق كما كنقولوا بالدارجه ديالنا. Opposition, ce sont des sommes saisies et versées aux créanciers du salarié. L'opposition كنعنيو به دوك الاقتطاعات اللي كيتقتطعوا للشخص قبل ما يشد ال salaire ديالو. مثلا واحد السيد مطلق والمحكمة كتحكم عليه أنه كل شهر كيتم الاقتطاع ديال 2000 درهم مثلا من ال salaire ديالو اللي كدوز لولادو. او لا واحد الشخص كان واخد كريدي في la banque و la banque كتفرض عليه انه يدار ليه واحد l'opposition، يعني يبقى يرد داك الدين اللي عليه la banque قبل ما يشد فلوسو، يعني كيتم الاقتطاع ديالهم à la source. ودابا غادي نشوفوا واحد التلخيص ديال المجموعه ديال القواعد اللي شفناهم، حيت هذا الدرس هذا فيه بزاف ديال القواعد واللي كيكونوا متشابهين. ال salaire de base كيتحسب بالقاعده ديال ال salaire de base كيساوي ال nombre d'heures normales fois le taux horaire normal. Les heures supplémentaires كيساويو ال nombre d'heures supplémentaires مضروبه في le taux horaire supplémentaire. Les primes عندنا فيهم les primes d'ancienneté اللي هو كيساوي ال salaire de base plus les heures supplémentaires fois le taux. L'indemnité, les avantages، ملي كنجمعو هاد الامور كلهم كنلقاو بانه ال salaire brut global كيساوي ال salaire de base plus les heures supplémentaires plus les primes plus indemnité plus les avantages. من بعد درنا la détermination des salaires nets اللي اولا كنحددو les retenues à caractère fiscal اللي كندوزو من l'étape الاولى هي la détermination du salaire brut global اللي كنحسبوها بالقاعده ديال ال salaire de base كيساوي les heures supplémentaires plus les primes plus les indemnités plus les avantages. Deuxième étape, la détermination du salaire brut imposable اللي هو salaire brut global moins les éléments exonérés. Troisième étape, la détermination du salaire net imposable. للقاعدة ديالو salaire brut imposable moins les éléments déductibles. Quatrième étape, le calcul de l'IR brut. L'IR brut كيساوي salaire net imposable fois le taux moins la somme à déduire. Cinquième étape, le calcul de l'IR net. L'IR net كيساوي l'IR brut moins la déduction sur impôt. وعندنا les retenues à caractère social اللي شفنا فيهم la cotisation à la CNSS, la cotisation à l'AMO, cotisation aux autres organismes sociaux. وعندنا les retenues à caractère personnel اللي فيهم les avances و l'opposition. من بعد ما تعرفنا على الطريقة باش كنحسبوا ال salaire net، دابا غادي ندوزو ونشوفو كيفاش هاد الامور كلهم كيداروا في ال bulletin de paie. ال bulletin de paie كتكون على هاد الشكل. اولا كتكون عندنا السميه ديال la société. Deuxièmement كيكون عندنا ال nom et ال prénom ديال ال salarié. وعندنا la date، يعني la date فاش شد داك ال salaire ديالو، numéro d'identité nationale، qualification professionnelle، situation familiale، la date de naissance، la date d'entrée، libellé، la base، le taux، gain، retenue. فالامور اللي كيكونوا عندنا في ال bulletin de paie ديالنا هي اولا عندنا ال salaire de base، les heures supplémentaires اما كيكونوا 25% او لا 50% او لا 100%. عندنا les primes d'ancienneté، indemnité de transport justifiée، les primes، avantages، la CNSS، l'AMO، CMR، l'IR net، les avances، l'opposition. من بعد ما كنديرو هاد الامور كلهم في ال bulletin de paie ديالنا كنجمعو ال total، ومن بعد كنلقاو ال salaire net à payer. وباش نفهمو اكثر ففي la vidéo الثانية ان شاء الله غادي نشوفوا واحد l'exemple ونطبقوا جميع هاد الامور اللي شفنا.